Ei, aga ma mõtlen, see rat selle küll ülevast läbi ei saa, kui see rattalaager ei saa, ei saa, ei saa, muidu ei rattalaager on nii läbi. Jaa, jaa, läbi, muidu. Ei, no mõtlen, ega nad ei kesta üle 100 000, 100 000 ja, ongi siuke. Siis peab ära vaatama. Tõesti, ma saan ise ka aru, ega ma kurat ka poisidki pole, et päris, et ma olen ka ikka 60. Ja mis juhe see ripub siit? No see on dünamo juhe, ja see kulutas mu kummi ära. See dünamo, selle ma võin sulle kinkida, aga mulle see võtiti. On küll liiga. Aga pumpa sul kaasas pole? No jah, vanast oli, jah, pump oli ka. Kus sa näe, kukub külili, vaata, aga hakkab perutama juba. Ei tea, vaata, ära tale, tead küll, ta hakkab perutama. See on nagu ohtu. Kui ta arvatas. Ei, vaike ütles selles, et mine võta minu obune, tead. Võtab see vana obune. Kurad, ma isegi, kui metsa lähen, vähena peale ära, tead, anna mulle 10 tonni selle obusest. Kurad, see ei maksa 2000, ei maksa. Ega see tulevalt ka ülevaad saast korda tegema. Ma pean näha, et ta liigub ka niimoodi. Kinni keevitama midagi. Kell töötab muidu. Kule, lähme kontrollime seda. See just käis. Ma just tulin ülevaadusest. Ma just tulin ülevaadusest täna, see on täitsa korras küll. Minu auto on, jah, ma olen tema korras. Ei, no vaatame, kurat, rattalaager on läbi. Aga mis see lukk on? Mis lukk? Ah, see lukku. See on ratta lukk. Kumis sa see lukku tillid oma tõmber istma? Ei tea, mul on ta nagu kolm nagu tagav lukk. Pidurid töötavad või? Jah, töötab küll, jah. Ma siin reguleeris, et tõmbab küll. Jah. See töötab. Võtta, kas see... Tuli ka liigub koos piduritega, jah? Ei. Kurvi tuled. Jah. Kuule, aga vaata, kui ma pidurid panen, kas sa taga tulnud tead? Ei, see ei tööta, kurat, sul ongi piduri kulli läbi. Siis on dünamo jälle, ei taga peale otsast. Aga siit on ka juhe lahti, kuule. Ei, aga see on dünamo, ka siit lahti. Jah. See vist ei lähe. Kurat, sa pead ikka elektriku juurde minema, laskma tal üle vaadata niimoodi. Kutsa pidi kõva elektrik olema. Ah, kutsa, jah, see on see... Tiigrikutsu. Tiigrikutsu, jah, teatab. Olen tiigrikutsu, paigardus. No, läheb lappama, räägin. Juba hakkas põrutama. Jah, juba ootan, ma kean teist pidi. Närvi, kõrde, et sa rotad. Jah, pärast keerad ümber muumel ka. Ei, ma ahen. Siis pole enam midagi teha, kui naine närvi ajab. Ei, siis võib näe. Vaata, mis jutt on tagad, vaata, kus auto vaatab kuse välja. Jah, niimoodi andis kuuma. On jah, mulle oli see, noh, suve läksi, vaata, siis läks see radiks läks keemadel. Millal? Rattal. Autol. Selle ei ole. Ja siis see, võt, mul see, noh, see auto on selle, kurat, nii läheb nii peale. Lähed sumbutad tahand parandama, et eest radikas nässustel, juba roostad. Saad parandad eest radik ära, lähed sumbutad jälle päris. Sumbutad. No sellel ei ole sumbutad, selles suhtes on hea. Jah, vaata, nüüd on jah, vaata, huvitav. Ma ütlen, et uued autod on niisugust fantastiselt. Imelik, jah, ilma sumbutajate. Juhu on elektrooniline viis. Ei tea, mis parma kadad. Ja praegu vanast oli, et siguli võtsid lahti, et mul oli üks sõber oli. See võtsid, noh, tal midagi polnud teha, aga kaasa. Võtsid selle siguli lahti. Ja pani kevadel jälle kokku lahti. Aga katsus see auto lahti võtada. Et seal elektroonid, et läheb põlema. Jah, võib lahvatada. No ma räägin, näed, ta pissis ka. Aga kõikas minu ratas ka pissis. Kuule, mul ei sumbuta, et... Aga tagumine rattalaager korras, või? Ega ta ei ole, ei, nad lähed ikka ta peale sõnad. Kui sulle, ei, kui neid on, et ma... Tagumine veotell ka, see kulub kiiremini. Poe kandis see rattad, et... Võibane selle rattaga parasõgu, ma olen tead, et kumme vahetatud. Pimedas peas juba hakkasin pumme vaatama, mulle, noh, sigur oli 0,7 oli. Kõrvalt ma juba teadsin, et 300, vaata, siin on radiaalitad, vaata, need, noh, naenad, kuidas see oli, mitte naenad, aga need, noh, jõhvid tulid välja, vaata, nüüd on jõhvidega, aga see oli traatidega, tead. No. Ja laks,
kumm tühid, et kohe saad aru, et näed linda tulevad. Need on pärsis. Jäid vahele. See ei ole linda, ei ole linda. Ei ole. Ei ole. Ah, jumal tänud. Ja siis see, noh, vaata, sellel on, vaata, nüüd on teised, nüüd ei ole enam neid, noh, neid kummidega või nüüd on traadiga. Nüüd on neid, jah, teistmoodi, jah. Ja siis, jah, ma kohe ma sain aru, et tundsid juba, et rooliga, et midagi hakkab viltu minema või niimoodi, noh, hakkab kiskuma. Ja, ja näed, kumm on tui. Ja siis, noh, tunned kohe ära, et hakkab kiskuma, nii, noh, natuke. Ja siis, ja siis teadsid ära, siis jälle, ratas üles, uuesti ratas, tagu ratas on. Aga siis sõimab kogu aeg. Linda või? Linda. Tead, ja mis ta pole... karjub su peale kogu aeg? Teed lolle see? Ma kardan, et ta armastab mind. on, jah, see on kummi, kummi, see oli vahvad. Vanasti saanud ju kummi ka, sa pidid, oota, siin, oota, kas ma saan siit? Mis kummi sa vanasti saanud? Mis kummi sa ei saanud? Ei, praegu on poes, saab igas, jah, poes. Nüüd muidugi saab, ma ütlen, enne oli raha. Ja nüüd ei ole raha. Nüüd ei ole, jah. Nüüd ei ole seda. Enne oli raha, aga ei olnud kumme. Seda. Kumme ei olnud, jah. Tavast ei olnud niimoodi hakkab. Praegu mõjuvad kolmeste pakkidega. Kuule, mis see mudel? Noh, võtta, võtta. See vä? Jah, mis mudel? Ferrari on see. Ah, see. Mul üle vaatus tehti, kui ära tead. Tee tal ka üle vaatus ära. Ei, sa ei saanud läbi, jah. See on läbi kukkunud, jah. Ma olen läbi kukkunud. Kordus üle vaatus. Kordus, aga on, jah. No, kohe... Seda vana küna ei ta isegi vana sedega. Ei, aga tuled töötavad, kui sa dünamo peale paned. Ei, ta, ei tea, dünamo. Tead, ta lõhkub mul kummi ära, ta lõhkub uue kummi juurde. Dünamo, või, selle võid küljest ära võtta, võid oma kasvut tasuta võtta. Kõrrat hakkas. Aga kui suur oos sisse saab, kui sa ülevalt tulla ooga? Ma ei tea, no, ma mõnikalt jah kasvend tulen sealt ülevalt. Ja tuled ei, käed lahti ka vahest hooga kurvistas? Ei, ma, noh, Karis, nimelt käed lahti teed, ma ei ole nii Karis kümmad ei jääta.